Near in the bridge. What place is this, boss? This place. Yes. Dubrovnik. Dubrovnik. Dobelnik. Yeah. This place from Dubrovnik. All of this. Dubrovnik. Corella. Yeah. Karkula. Norwegia. Sa Karkula. Korčula. Korčula. Island. Philippines, Karkula. Sabihin nung mali ka rin palang magbasa. Dracula yan? Dracula Stone. Saan na yun? Nawala na. Hala, nandito tayo sa taas. Ganun yun. Ma-turn around tayo. Oo nga, mag-turn around siya. Maribig. 27 kilometer. Malapit na. Hala, hindi nga siya dumaan dun. Malapit na. Mataan tayo dito sa butas.